Киристээх нэһилиэгин Саргы түһүлгэтэ култуура дьиэтин кэлэктиибэ куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы тоҕоостоохтук дьаһанан аарыма кулууптарын сабан, бэйэлэрин күүстэринэн дьоҕус дьиэни оҥостон киирдилэр. Билиҥҥи хааччахтаах кэмҥэ элбэх дьону муспакка онлайн үлэни кыайа-хото туталлар. Бу сайын уһупту бу урукку эргэ ситим музейа буолан турбут дьиэбитин оҥостон киирдибит. Балаҕан ыйыттан манна ончуото илигиччи үлэлии олоробут. Дьиэбит аныгылыы материалынан ирдэбилинэн оҥоһуллубут буолан олус сырдык, сэргэх, нэһилиэнньэбит олохтоохтор олус интэриэһиргии эмиэ бэйэлэр көрөллөр, сылдьаллар. Урут микрофону бэрийэр, микшери таккыйар үлэлээх оператор Анатолий Афанасьев билигин күн солото суох саамай наадалаах дэгиттэр исписэлиис. Бары тэрээһиннэр кини камератын, компьютерын нөҥүө ааһаллар. Техническэй өттүнэн эппиэтинэстээх буоламмын, саамай миэхэ үлэ бу диэххэ онлайн концертары, эфирдэр, онлайн эҕэрдэлэр, өссө бу нэһилиэкпит үс сылыгар үлэ бөҕө. Култуура үлэһиттэрэ куйаар ситиминэн араас үөрэхтэри, маастар-кылаастары хото тэрийэллэр. Бу сырыыга учуутал Сардаана Григорьева хаһаайкаларга анаан куукуланы оҥорор маастар-кылааска уһулла кэлбитигэр түбэһэн сэргии көрдүбүт. Инстаграмҥа Елена Золотарева диэн куукула оҥорор чүчүнү көрбүтүм. Онно подпискаланан баран кини мастер-класһыгар үөрэммитим. Бу уопсайынан сыаналаах туох эбит дьарык. Холобур, аҥардас кроссовката үс мөһөөктөн тахсалаах, материаллара ити баттахтарын кэнэ эмиэ сыаналаахтар. Биир куукула баттаҕар 2 метрэ барар. Ити да буоллар тыыннаахтыы эн-мин дэһэн кэпсэтэр, кэнсиэр, испэктээк көрөр, дьарыктарга сылдьар кэрэ кэми бары суохтуубут. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.